Pathian bia in thazaang lak ṭi awk i kun i thimmi Baibal caang Matthai thawngṭha del sarih caang 20 le caang khatnak in hun rel lai. Matthai thawngṭha del sarih caang 20 le caang khatnak in Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung khua i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Cu ni cu a phak tikah mi tampi nih keimah cu, Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kha kan chim i na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi kan tuah an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kha kan hngal bal hna lo. Kal ko u, ṭhat lonak a tuahtu hna tiah ka ti hna lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Bawipa, na duhnak kan cawnpiak ko tiah tlang kan i tarmi thuk deuh in kan hun khen khawhnak hnga ding caah kan i timhtuah khawhnak hnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih hi a caan a cut, a caan a ni a phak tikah cu ni a phak tikah cun ti i kan Bawipa Jesuh Khrih nih ralrinnak bia a kan chimmi te hi Pathian duhnak kan tuahnak ah thazaang kan petu si ko ve seh tiah ni thaizing ah hin Matthai thawngṭha dal sarih caang 20 le caang khat in caang 20 le caang thumnak ka hun i thimnak a ruang kha a si i cucu duhsa tein kan hun zohṭi te hna lai i cu chung kan luh hlan deuh vak ah nihin hi CACC Sunday a si bantukin CACC kanmah ta a simi kanmah nih kan dirhmi kong hi tawi tein kan caan hi kal ngai cang i minute panga chungah chim khawh ka van i zuam zozok lai i CACC hi a hmasa a min cu CCLS ti si. Chin Christian Literature Society tiin thongkhat zakua 88 June thla khan kan nu le kan pa, kan pi le kan pu, kan hruaitu hna nih Pathian bia in zeitindah miphun kan sersiam lai? Kan nunphung, kan ca holh in zeitindah miphun kan sersiam lai? A herh ṭung tiah an rak kan dirhpiakmi a si i hi bia an i ruah lio, an i ceih lio ah hin Baibal sianginn kum khatnak kum hnihnak kan hun kai lio caan te kha si ve i ka rak lun ka rak tlun lio te ah ai tong ve i lakphakti a rak phawtu hna khi ka si ve. Atu cu 30 le kum sarih a hung tling ve cang i a literature timi hi kan i tinhmi cu si ko nain vawleicung a huap kau in pehtlaihnak hi a biapit tuk caah pehtlaihnak hi tlamtling tein kan ser ve a herh ko tiin Reverend Dr. Chum Awi te cun kha lio i CACC General Secretary na kan ṭuanpiakmi Reverend Ceu Mang te nih ruahnak an rak chuahpi i thongkhat zukua 94 kum in Chin Association for Christian Communication tiah CACC cu a min thlenpiak in cutite cun nihin ni ah miphun sersiamnak rian a ṭuan. Pathian fimnak in kan miphun a kal khawh nakhnga tiah CACC nih CCLS kan ti lai maw? Cu nih cun thongkhat zakua 90, 91 kum in Pathian fimnak in kan ṭhan herh ruangah tiah Bible sianginn an kan dirhpiak i hika HBA compound te le hika HBC kan hmunhma hi Bible sianginn ah rak ser a si i kan pa Reverend Dr. John Mang Hup hi a hmasa bik principal a kan ṭuanpiaktu a si. Cun caantling taktak in Reverend Dr. David Van Bik nih cu sianginn cu a hruai i a hmasa bik saza a kan ṭuanpiaktu ni thaizing zong kan sin ai pum Reverend Tin Hmung te hi ka u le pawl hna hi an si hna i cuticun CBS timi Chin Bible School te cu a muisam te ka phundang te a van i thleng ciahmah i CCC tiin a hung dir i nihin ni ah cun huapkau chinchin in CCU timi Chin Christian University tiang in Bawipa nih thlaw a chuahmi si. Caholh le nunphung kilvennak le ṭhanchoternak rian kha biapi bik in ai hmaithlak tikah Thil hi kan i hmaithlak tikah hin a zungzal tein hram a nei a neimi a fekmi cungah a tlak kha a biapit tuk caah kan ca holh si zongah kan nunphung zong a fekfuanmi a si khawhnak ding ahcun Lai Baibal Thiang le Khrihfa hlabu hi biapi bik in i hmaithlak chih usih law cu nih cu kan miphun i sersiam seh ti kha CACC nih an i tinh caah Lai Baibal Thiang ṭuanvo a neitu hi Hakha Baptist Association a si. Khrihfa labu ṭuanvo nei copyright i neimi hi Hakha Baptist Association si. HBA sinah CACC nih a hal i cucu nihin ni ah CACC nih Lai Baibal Thiang le Khrihfa labu hi HBA nih ṭuanvo a khinh i a peknak thawngin pehzulh in a ṭuan cuahmah i kan Lai Baibal Thiang hi 1978 kum in India chuah si i kannih sin a phak hi 79 a phan i nihin ni tiang Lai Baibal Thiang kan chuah khawhmi hi CACC ṭhithruainak in HBA ṭhithruainak in chuahmi hi copy tingkhat le 20 reng lo a si cang i Aizawl i ummi Lai Baibal Thiang Ramṭhannak Committee ṭhithruainak in chuahmi hi thong 60 reng lo a si ve i Baibal Thiang hi a dihlak ah tingkhat le thong 80 reng lo nihin ni ah hin chuah a si cang. Khrihfa labu hi tam ngai te a chuah cang caah ni ni tiang hi kan dawi kho ti lo i a khawpi zat kan thei kho deuh lo. Sihmanhsehlaw a tlawm ve hrimhrim lomi cuti te cun a chuah. Le CACC cu hun kal ciahmah tikah ṭhanchonak rian zong a biapi, kan sining kan i hngal dih zong a hau, i bawmh zong a hau tiah Bawinu Foundation timi ṭhanchonak rian zong kha a hun kemh chih i cucu ngakchia fimcawnnak ding caah siseh, a harsami hna bawmhnak ca ding ah siseh, NGO a hleikhun in Save the Children he pehtlai in rian te a hung ṭuan ciahmah i nihin ni ah Bawinu Foundation lebang cu Zotung ram a kiken ah Mara peng vialte ah Lautu peng ah Matu peng ah Thlantlang peng ti bantuk khi a kikem ah hin khualtlawng lamritnak in he tiah ṭhanchonak rian a ṭuan i a tawinak bik in kan chim a si si ahcun CACC cu miphun sersiamnak ah Pathian bia in kan ca holh le kan nunphung kan ṭhanchoternak ah rian a ṭuanmi aa hmaithlakmi a si ti kha ka hin a tawinak tin van chim kan duh i thawhlawm he pehtlai in ai dirkamhmi rianṭuannak bu a si i atu ah hin CACC ah hin association pahleiriat hleikua kan um i ramchung ramleng in Chin miphun a dawmmi hna Khrihfabu le pumpak zong in an i tel i a tam deuh hi Baptist an si thawhlawm a thawh deuhmi zong Baptist an si caah mi tampi nih Baptist an ruah tawn i Baptist ta an ruah tawn i Baptist ta a si lo. Chin miphun vialte Lai miphun vialte kan dihlak kan ta a si. Kanmah ta te si le atu ahcun kan lung a hung pem ngai cang i UPC si zongah Believer an si zongah Methodist an si zongah Presbyterian an si zongah ca le rianṭuannak love in action ti bantuk hnachet sianginn ti bantuk phunphun in kan i tel hna i pumpak zong in membership ai tel i ramchung ramleng dawtu hna nih cucu an kan kalpi cuahmah i nihin ni ah Pathian lamhruainak thawngin 30 le kum sarih a hun kal ciahmah a si i atu bantuk CACC Sunday kan hun tuah i thawhlawm a chuakmi zong hi CACC ah nan rak kan kuat tawn i cucu khoika dah kan hman ti ahcun Lai Baibal thiang kha man fawi tein kan tlanh khawhnak hnga ding caah siseh Khrihfa labu kan chuah khawhnak hnga ding caah hmanmi a si i ni thaizing ah na rak thawh cangmi thawhlawm kha hmual ngei ngai in CACC nih a hman dingmi si nan dihlak cungah kan i lawm. Atu bantukin CACC caah kan nu bik kan pa bik a simi Hakha Baptist Church Hakha Tipil Khrihfabu ah kannih CACC in chungkhar zong kan van i tel khawh ve caan kan i lawm tuk ka hin ka hawile pali zong nih an rak kan pumhpi ve i tunai kha vai nan dihlak dir uh ti lawng ka si institute tlawmpal te tuah ta ka duh ko. Anu ṭha van dir ta hmanh me hi hi zing thapar si anu ṭha kan ti Mary nu ti zong kan au amah hi kan cazipi si i zeizong vialte zung lei ah kan tawlrel a fel ning ti awk ṭha si lo kai bochan ning hi ti awk ṭha si lo cungah kai lawm tuk Ka hunter te Pi Thacin Siamah Thacin a si tampi nan theih lai. CACC kan treasurer a si. Ani hi kumkhua lei zong in kan nu kan u a si i CACC ah atu ngaihchiatnak tampi naite an pa nih kan thi tak nain fel tuk in a kan zohkhenhtu kan nu bik si a cungah kan i lawm tuk. Thangku. Hi cu nan thei lo men la nanmah Khrihfabu si. Thangku tiah dawtnak kan auh. Pu Chan Tha Thang a si i ani hi cozah zung ruangah rian rak ṭuan ve i miphun le ram a dawt ve ruangah rian ul in a um lio caan ah CACC a kan daw ve i a fimnak a thiamnak hmangin a kan zohkhenhtu si. Hi Saya Bawi Hup Thawng kan ti i IDP zohkhenhnak CIMC i kan coordinator si. Thantlang peng ah khuaruk, Hakha peng ah khuathum global lei nih GCHRC kan timi nih hin kum li kum nga chung bawmhnak an kan tuahpiak i cu ralzaam pawl ralhrial pawl minung thong hnih tluk a kan zohkhenh piaktu i cu a tlawng lengmang i zei kan ti hnga a kan zohkhenh piaktu kan coordinator a si. Cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan panga tein CACC nih nan sinah kan in pumhpi khawh hna caah kan i lawm tuk, kan i lunghui tuk ti zong kha lunglawmhnak bia. Ka minute panga cu pahra deuh si rua sau ngai hun chim. Lungai lawm tuk ti kha van langhter ta ka van duhmi si. Hi Discovery Channel ti bantuk Animal Planet ti bantuk khi nan zoh ve lengmang i kei zong ka zoh ve i cu chungah Amazon hi hring dildel mi tiva ṭha ṭha umnak Amazon forest nganpi tupi nganpi pakhat an hun kan hmuhsakmi voikhat ka zoh ahcun dah a lang ti ahcun tiva pakhat a ngan nawnpi tiva khi luang i cu tiva cu a nawi ngai. Le cu tiva pawng ah cun a kam khin tiva hme tete khi an rak luang ve. Cheu cu a nawimi zong an um. Na a tam deuh cu tifim te khi an rak luang ve. I cu tifim te a neimi tiva te cu a nawi ngaimi tiva ah khan a vai fon. A vai fon tikah khan tinawi kha tivate nih a fimter kho naisai lo. Ka zoh ah hin kan sining he ai lo tuk ti khi ka lungthin ah khin a um. Asinain cu tivate nih cun ka fimpi khawh lo zongah tiin thachiat in um hlei ne a pah chih ṭhiamṭhiam. A nawimi pi kha a pah chih ṭhiamṭhiam ko. Tivate a fim thliahmahmi tivate kha tiva ngan tinawi nih a noih kho ve nemmam hlei lo. Mah cu ka hmuhnak in ka thinlung ah hin nihin Chin miphun nih kan ram nih kan Khrihfabu nih kan tonmi he zuamcawhnak kan tonmi he hin aa lo ngaingaimi a si tiah ka ruah. Pathian duhnak tuah a hei har ning le cawn a hei har fawn ning le kan sining Mizo holh kan i lak ko cang i kan boruak kan sining hun ruah ah hin tiva a nawi ngaimi tiva nih kan pawng tein kan nunnak ah a kan noih cuahmah lio ah tifim tiva fim si kha cu a kan fialmi a si fawn i cucu a hmasa bik ah kan sining hmanthlak a langhnak ah hun ruat ta hna usih ti ka duh. Rangoon ah khin Bible sianginn ṭha ngaimi pakhat a um ve i Reverend Dr. Aung Thang timi nih a dirhmi si amah cu a kan thihtak cang i Falam lei kan unau pa si. Kawl holh zong Mirang holh zong thiam ngaingaimi si. Cu Reverend Aung Thang nih cun phung a chim i phung a chimmi ka ngaih ve mi ahcun tin a ti ti ahcun Khrihfami a bik in Kawlram Khrihfami Bible ca kan rel lo tuk i Bible ca kan rel lo tuk tikah cun zei le zei dah kan thei ti theihmi phun tampi kan nei ti kan thei ciammam i Pathian nih a kan theihter kan ti i amah bia cun phaya sing ah phung ha pe re tiah kan ti i Pathian nih cun a van i phuan tuk ciammam tikah a dihlak te ai phuang ciammam i a konglung phung ha lei rawh piatana a ci ci tet re ti. Sullam nan lungfiang kho ve dak ma? Kei ka fiang ngai cu. Zeicahdah ka fian ti ahcun Bible rel lo tuk ah hin zei le zei dawh theihnak si cu. Khan theimi paoh kha Pathian bia an ruah tikah cun khan thei ning an zulh tikah cun an zeizong vialte kha an i phoih dih, an i hlim dih, a langh dih tikah cun ningzahnak, mualphonak a chuak. Cu Dr. Aung Thang nih a lung a fak tuk i phung a kan chimhmi si. A ruang a kawl khawhmi cu zeicahdah si tiah a timi cu Bible kan rel lo tuk tikah cun zei khi dak kan seikuyi in maw kan theihmi vialte kha Pathian kan puh dih i Thiang Thlarau kan puh dih i Kawlram Khrihfami cu a poi le a poi taktak khi si ti khi kan chimhmi a um. Nihin ah hin Thiang Thlarau rianṭuannak hi a thuk a kau tukmi si caah cun minu mipa nih thlarau nih ka fial van ti ko ahcun a si lo van ti kha kan ngamh cio hna lo. Keimah zong ka ngamh ve lo, nan ngamh tuk la ka zum lo. A fawi lo. An ti ve ko cang ahcun maw si lo van ti nak nawl kha a har tuk. Le ralṭha tuk le ni ni lan ti ngam fawn tikah kan Bible cauk ah zeidah a hung um ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih dum pakhat chungah thlai zong hi a kho ve i facang kung a kho i bel zong a kho ve i cu bel cu facang kung he aa lo tuk a langpar zo lo bang ahcun thleidan awk ah a har ngaimi si. Naih tein va zoh ah khin belh ti cu theih si nain facang lakah khan an kheuh ṭi caah khan dum ngeitu nih Bawipa Jesuh Khrih nih phawi a kan senh lo. Belh ka phawi na ti ah khan facang khan a va phawi chih sual lai caah phawi rih hlah kan ti. Nihin ni ah hin a har bikmi cu belh an si rua ti kan ti lio ah facang kung hna hnawh sual lai ti kan phan ruangah hin Kan phawi ngam lomi thil tampi um. Kan chim ngam lomi tampi um. Nain a caan a za ve te lai. A caan a zat ve tikah khan Bawipa, Bawipa ti an hei au len ko zongah kan hngal hna lo ti caan a phan ve te ko lai. Ka kaltak ko ti kha a phan ve te ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah kannih nih zeidah kan i zohchih awk a si kun hnga Pathian duhnak kan tuahnak dingah zeidah kan thleidan khawh ve lai? Hihi a dik lo, hihi a dik ti kan thleidan khawhnak ding caah a biapi bikmi cu Thiang Thlarau zong nih a kong tehte kha nih ai zohchihmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan i zohchih ve ding a si. Hebru cakuat dal 12 caang khat in caang hnih kan rel tikah Let us fix our eyes on Jesus Christ ti kan nih kan i zohchihmi cu Jesuh Khrih lawnglawng si ko seh ti si. Pathian duhnak kan tuah khawhnak kan cawn khawhnak hnga dingah kan tleitleng a ṭha bik kan i zohchih dingmi a ṭha bikmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nak ṭha deuh kha an um hlei lo. Thiang Thlarau zong nih a kong tehte khanmi si. Kanmah zong nih kan i zohchih ve ding a si i cu kan i zohchih khawh ve nak ding ah cun Jesuh cu ahodah a si ti kha kan theih a hau. Jesuh nih a pa nawl a ngaihnak le a pa duhnak a tuahnak vialte kha kan rel ve a hau. Kan pastor pa nih thlacamnak ah a cam cang kha. Pathian nih zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl ve u a ti bantukin Jesuh Khrih kha zeidah a si, ahodah a si ti kan hngalh khawhnak ding ahcun Cathiang relnak in maw, thlacamnak in maw Jesuh kan kawl ve hrim hau. Atu bantuk har kan ton lio le kan caan a chiat lio ah hin bia kan khiahmi vialte ah hin kan tuah kan sermi vialte ah hin Jesuh Khrih a hna tla tak hnga ma? Bia kan ruah taktak ma? Thiang Thlarau teh a hna tla lai ma? Tangka in kan kholh bianabia kha tinghra thawh, tingkul thawh, tinghnih thawh, thong 50 thawh an ti tikah hin kan hei thawh tikah khin kan vai tel ve tikah khin Bawi Jesuh hna tla tak hnga maw? Thiang Thlarau hna tak tak hna tla taktak hnga maw? Cu lio ah Heh tiah mi kutdong sawh phun in dah kan um hnga? Thawhlawm hna an duh paoh in soksam ko ee. An duhnak paoh an hman ko ee. Ti hrawng nak khi maw kan aupi mi singa kan khuaruah ning kan thil hmuh ning kha mu. Cun a thomi lila zong nih kan hei thawh tikah voikhat te kan hei pek i a zungzal ca te khin maw kan vai ruang hnga? Rawl zong cu ni chiar kan ei ve ko cu ah. Thaw zong cu atu le tu kan dawp ko mu kan herh peng ko cu. Nan hngal dih mi si. Thuk deuh zong ka chim ngam fawn lai lo i chim zong kan chim fawn lai lo. Nan hngalh cio mi kan hngalh cio mi ka si. Nihin kan boruak kan sining hi tuphaw aa hrukmi cenghngia bantuk a simi hi kan miphun lak hin tam ngai dawh kan lo. Kan tam tuk sual lai ti phan um tuk. Kan lakah biathli um kho lo. Kan lakah biatak a um kho lo. Kan lakah i titernak lawngte na khat. Hruhru hranghrang in mi hmai zoh loin bia a chimmi hna i biatak a chimmi hna kan rel sual tawn hna i biatak a si nai sai hlei lo ka zong kha duh paoh biachim sawsawh a si. Human right timi mi sining zei rel lo duh paoh chimmi si. Chicago ah voikhat cu minak nu pakhat nih mirang pa pakhat kha siherh a biachim a thiam deuh vak lo an ti lai cu. Na hrin ṭhan cang maw? Ha, ka fiang lo ee ti. Then go to hell a ti sual lai. Na hrin ṭhan lo si ahcun hell ah va tla ti si lai. Ah, hell tlaknak nawl cu nangmah nin ne le hi tluk biafak na ka ti mi hi bai ka si ni ka au lai i taya zung ah taza kan cuai lai ti. Thi deng in a nawlnak thi deng maw? Atu kan Facebook kan zohmi pawl tete ah hin biatak chim ngaimi lo ṭung i biatak a si hleng lomi mi duh tawk i a ṭhuami tampi kan um. Biatak ah i lun sual hlah usih. Thlarau kong ah, Jesuh kong ah, Pathian kong ah mi duh paoh i va ṭhuat kha biatak si hlei lo. Lor sawsawh a si. Freedom timi zalonnak hman thiam lo sawsawh khi si. Cucu Mirang hi Greek miphun hi an rak fim cingcing. Na zalonnak cu kan har par ah a dong an ti cu an biafang te hman mi ah mu. Cu sullam cu na zalonnak kha hmang ko nain a hung ka tawng hlah tinak si cu tonghnak nawl ka cungah na nei lo tinak si cu. Laimi kan kan miphun i ruat hmanh u. Bia rit bu hna i kan ṭialmi Facebook i kan tarmi hna rel ngam an si ma? Kan hngalh dihmi si. Ningcang loin thil kan ṭialmi le hrang thil kan tuahmi hna hi a cheukhat hna nih cun lungthiang tein kan rak i zum sual tawn i kan i lun sual tawn i a poi tuk. A bik in biaphuan phun hihi Pathian duhnak a si ti bak i heh tiah a kan kalpi mi duh paoh a chimmi pawl hna hi ṭha tein kan ruah ṭhan hna. Hi zawn ah pakhat te biapi ngai in kaa khat te chim ka duhmi cu Biakam Thar ah uk 20 le uk sarih kan nei i a donghnak bik kan cauk hi Biathlam timi cauk a si i Biathlam hi biaphuan a si i nihin ah a tling cangmi zong um i a tling cuahmahmi zong i a tling te lai dingmi um. Nihin ah hin kan Bible pinah biaphuan a herh ti lo. Cucu kan zumhnak hrampi a si. Biaphuan hi kan cohlang lo cu. Hmai kha lo ah kan ngaih sawsawh le si. Cohlan mi hrim zong si lo. Cucaah biathlam zong hi ṭha tein va rel ṭhan ve hmanh. Cu ahcun a tling te lai dingmi ah zeitindah kan i timhtuahnak ding umzia kha kan hngalh khawhmi a um. Kha a si kun ah Pathian duhnak kan tuah khawhnak dingah hi tluk i zuamcawhnak a tammi harnak le tukforhnak lenglei rami tukforhnak chunglei rami tukforhnak hi tluk i a tam lio caan ah hin Pathian duhnak zumh-awk tlak tein a tuah cuahmahmi kan pawng te a ummi te tahchunhnak in van la ta hna usih. Kan inn ka hram bak a um. Hmun tampi va kawl len zong a hau lo. Kan thinlung mit kan van deiter ta lai, kan van zoh ta hmanh hna lai. HBC nih kan neihmi, nan kan neih piakmi Agape Clinic. Agape Clinic ah hin hi ngandamnak lei rianṭuannak ah hin Pathian duhnak tuahnak rian duhnung taktak in a lang. Hi rian ah hin sibawi te siama te um lo cun clinic tuah khawh si lo. Nan hngalh dihmi si. An pum an i pe, an nun an thap. Lunghrinnak zong tampi an ton ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak rian a si caah fakpi in an i hmaithlak. Agape rianṭuannak khi tuphaw aa hrukmi cenghngia a si naisai lo. Anih cu zeitluk tiang dah a ṭhawn le zeitluk tiang dah a ralṭhat ti ahcun cenghngia hmanh kha a thloptu rianṭuannak a si. Cucu Pathian duhnak tuahnak muisam kha kan pawngte neihte ummi kan thinlung mit kan au si ahcun kan hmuh khawhmi a si. Kan Baibal caang thimmi ah khan hung kir ta hna u si law hi Baibal caang tuan deuh zongah biahmaiṭhi ah ka khatte ka van chim bantuk khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih ni hmanung bik ni ah bia a hun khiah te lai nak ding the day of judgment kong kha a hun chim chungmi si tiah Bible hrilhfiah nih cun an kan chim i Bawipa Bawipa a ka timi lawng vancung pennak chungah an lut lai lo. Ka pa duhnak a tuahmi lawnglawng an lut lai ti kha fiang tein a kan chimh. Bawipa min a rak hmang ṭung i khuachia zong ka ṭhawl khawh, khuaruahhar thil zong ka tuah khawh, nangmah pe kan in ṭanh ko cu a timi zong kha Jesuh Khrih nih kan thei hna lo, kal ko u ka ti hna lai timi bia a si. Cucaah hin Pathian duhnak tuah kan ti tikah ṭih a rak nung ngaimi thil tampi um. I titernak, Bawipa ti hman ngai ṭung i thinlung le a langmi tuahsernak ah Pathian duhnak tuah hleng ṭung lo ahcun vancung pennak hi kanmah ta si dawh a si lo. Cucaah i titernak chungin Biaphuan tampi kan theih timi nak chungin kan luat ding hi a biapi ngaingaimi a si i Pathian biaceihnak kong he pehtlai in a tawi tein Malakhi ngan pathum a hme hlei nga hlei ruk hlei sarih te hna nan rel ahcun zeidah a si ti kha cucu nan va hmuh khawh ve dingmi si i mah le in mi cio zongah kan rel ṭhan te hna lai i biatlang kawmnak lei ah kan hun kal hna lai i Kan chim lengmang bantukin Pathian bia in kan ṭhan lo tuk caah Pathian duhnak hi kan hngal kho tawn lo. Kanmah duhnak kha Pathian duhnak siter kha kan timh lengmang. Kan Baibal caah nambar a ngan 22 in 24 tiang nan rel ahcun hokong dah nan hmuh lai ti ahcun Siangpahrang Balak le tlangbawi bantuk i hmanmi Balaam tuanbia nan hmuh lai. Balaam kha Balak nih Israel miphun chiatser a fial, tangka a va phalh. Asinain Balaam kha Pathian nih a chimh tikah Israel mi chiat na serh lai lai lo tiah ṭha tein a chimh te e ti siangpahrang Balak minung pawl kha ka chiatserh kho hna lo ti kha ol tein a leh hna. An va kir ṭhan tikah a mithi lalang pawl cu a tawinak kan chim si ahcun Balak sinah an va phanh ṭhan tikah Balaam nih a duh lo an ti. Laksawng tam deuh le mipi pa deuh le bawi deuh kha a va thlah ṭhan hna, a va nawl ṭhan tikah Balaam nih zeidah tuah? Pathian nih bia a rak ruah ciami a hngalh kirker ko nain Pathian duhnak ka kawl ta la ai ti tir thul cu. Makha ṭihnung ngaimi si. Pathian duhnak ka kawl lai a ti nolhmi kha a palhmi si. Ti ti lo dingmi kha ti. A hngalh cang, a hngalh buah Pathian duhnak ka kawl lai ti a ngaingai cu amah duhnak a kawl si. La ai ci tiah kal sual ciammam i a hmai ka hodah a chuak ka vainam i chuah cia in vanmi nih sam a timh tikah ai citmi la tu nih a hmuh tikah khan zeitluk a tuk len zongah a kal duh ti lo i a donghnak ah Balaam kha Pathian nih mit a deiter vanmi vainam ai zu ciami a hmuh tikah thinphang saram hmanh kha Pathian nih bia van chimternak kha kan hmuh. Balaam bantuk si olte cu Pathian duhnak hngalh cang ko bu i Bawipa duhnak ka kawl ta la i titer i ṭihnung ngaingai mi si. Khakha mi tampi nih kan tei khawh tawn lomi tukforhnak a si. Cu zong cu kan tei ve hau. Cun a pahnihnak ah siangpahrang pakhatnak a ngan 22 kan rel tikah profet pa pakhat a min ah Makaiah timi a um. Mah kong hi a min thang lo tuk le mino le bang cu nan thei bal tuk thei lai lo. Ahab siangpahrang pa nih khan ral tuk ai tim. Jehoshaphat siangpahrang pa kha a roih kha ral ka tu lai ti prophet pawl prophet deu kan ti lai maw vanmi nih anmah zong cu bia cun va ruah ve hna cu. Minung 400 tluk nih khan Ahab siangpahrang kha na tuk lai na tei lai tiah an ti. Asinain kha profet deu pawl nih khan biadik biahmaan an chim lo. Makhaya timi lawnglawng nih biadik biahmaan a chim i Ahab nih au duh nai sai lo. Jehoshaphat nih va au ko ti zongah ah hi pa cu ka caah ṭhatnak chim bal lo ti va au ko amah rat hlan lo si kho lo ti an auh. An auh tikah Makhaya nih ralṭha tein Na tei lai lo ti kha chim. A hei huat ning ti awk ṭha si lo mu. Makhaya bantuk profet tu kha Makhaya bantuk zumh awk tlak a simi Pathian bia taktak a dirpi ngammi profet deu 400 nih siangpahrang zong nih a dirpi cuahmah lio ah anih cu biatak tu kha a chim ngammi a si ve. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan nunnak kan ti hna a si. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih chungin a hung luangmi tiva te kan si. Fim kirker tein a luangmi nangmah le keimah cu Thiang Thlarau thawng kan si ve tikah hin kan hmaika ai chongmi tilian bantukin ti a nawi ngaimi kan hmaika um ko. Cucu kan kirtak lai maw? Kirtak nai sai hlah. Kan pah ve lai. Hnu kan kir lai lo, kan tuah hrim lai. Kanmah nih kan va fim khawh lo hmanh ah kanmah kan fimnak kha cu kan noih bak hlah seh. Cu dirhmun in Pathian duhnak tuah kha kan kawl ve a si si ahcun Noah chan kha van ruat ṭhan hmanh u. Pathian lung a tongmi kha lio amah pakhat te lawng bak si. Asinain a tha chia lo tlang ah lawng a saih ko. Nehsawh thlanglamnak biafi tampi a inn zongah a tuah ṭhiamṭhiam. Le a donghnak bik ah cun luatnak an hmuh lawng si loin Noah kha chunchai in Pathian nih bia a kamh ve. Kannih kan miphun zong hi Bawipa nih chunchan bia kan kamh ve lai. Teinak kan hmu cuahmah ve ko lai. Mah belte tiva fim si ve usih. Kan hna ti hna kan i fahnak Jesuh Khrih ah ti hna a si i a luang i ralṭha tein Pathian duhnak a tuahmi kan si khawh ve nak hnga ding caah cun belh lakah fang lakah kheu ve mi hna zong kha lungsau thinfual tein thlacamnak te he ṭhihruai ciahmah hna usih law a herh ahcun cenghngia hmanh kha a thlop khotu zumtu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa Pathian nih kan dihlak caah thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.